Шупашкарти вӗрсе каламалли инструментсен ача-пӑча оркестрӗпе сӗрме купӑсҫӑсен ансамблӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене юрӑ-кӗвӗпе саламлас тенӗ. Сумлӑ куракансем валли вӗсем уҫӑ тӳпе айӗнче, парксемпе ҫурт картишӗсенче концерт ирттерчӗҫ. Ҫамрӑк музыкантсем ҫакнашкал парне аслӑ уявпа тӗп хулари Калинин районӗнче пурӑнакансем валли хатӗрленӗ. Ҫав хӑрушӑ ҫулсенче фронтра та тылра канӑҫ курмасӑр ҫӗнтерӗве туптанисем 36 ҫеҫ юлнӑ кунта халӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсем, концлагерьсенче тертленнисем, блокада асапне тӳснисем, тылра ӗҫленисем. Иван Франко ячӗллӗ урамра вӗсем пиллӗкӗн пурӑнаҫҫӗ. Юнашарти ача-пӑча паркӗнчи концерта куракансем хапӑл туса йышӑнчӗҫ. Питӗ лайӑх спасибо. Концерт лайӑх итлерӗм. Вӗсем утмаҫҫӗ совсем. Спасибо, тав тав замужнеш. Ачисем пурте лайӑх калаҫҫӗ. Пин-пин калаҫасшӑн тата. Спасибо сире. Ӗмӗрех ҫам пек ҫӳрӗр пире пока вилеччен, эпӗ вилеччен. Нумай пурӑнасшӑн, уже тӑхӑрвун иртнӗ, татах пурӑнасшӑн хамӑр. Оркестр янӑранине илтсе ҫывӑхра пурӑнакансем те пуҫтарӑнчӗҫ. Концерта фронтра ҫапӑҫнӑ тӑванӗсен сӑнӳкерчӗкӗсемпе килекенсем те пулчӗҫ. Фанфары Победы, Воробьев ячӗллӗ иккӗмӗш музыка шкулӗнче вӗренекенсен проекчӗ. Репертуарне ятарласа хатӗрлемен. Вӑрҫӑ юррисем вӗсен программинче яланах пулнӑ. Ветерансен умне чуна хумхантаракан, ҫав вӑхӑтрах ҫӗклентерекен юрӑсемпе тухни пысӑк чыс. Ачасем кунта паян ыр кӑмӑлпа килчӗҫ, питӗ савӑнма савӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен тыл ветерансене питӗ кӑмӑллаҫҫӗ вӗсем. Питӗ вӗсен вӗсене ӗнтӗ мӗнле каламалла ӗнтӗ юрласа кӑтартасшӑн, выляса кӑтартасшӑн. Ҫапах та уҫӑ сывлӑшра юрӑ-кӗвӗ итлеме хӑш-пӗр ветеран тухаймарӗ. Зинаида Тимофеева хӑй тӗллӗн утса ҫӳреймест, ҫулӗсем те сахал мар. Ҫак кун оркестр унӑн чӳречисем айӗнче янӑрарӗ. Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ концертпа темиҫе вырӑна та ҫитрӗҫ ҫамрӑк музыкантсем. Ветерансем пур чухне кашнине ӑшӑ сӑмахпа йӑпатса паянхи тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн тав тӑвасси, пур енлӗн пулӑшасси, юрӑ-кӗвӗ каласа кун-ҫулне савӑнӑҫпа илем кӳресси пирӗн тивӗҫ, палӑртрӗҫ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вероника Павлова, Вадим Владимиров.